Itu kan baru kata-kata. Lah orang tiga disebar. Jadi bodong kita sebar. Tuh. Gue jadi gabah nih. Diatur bodong ke Kita sono. atur Nah. caranya. Iya. Masing-masing jangan memakai pakaian dinas ini. Berusaha salin. Oh, maksudnya Pak RT mungkin kalau pakaian dinas begini dia bisa lari duluan. Laki-laki Di warung remang-remang. Sesuai laporan dari pacarnya mertua saya, si Nancy. Siapa? Nancy yang pernah datang kemari. Yang bawa gitar itu. Banci. Iya. Apa banci? Banci ya banci. Maksudnya laporan sama saya, informasi ini sudah dapat. Si Mamat, ya Nur ya, Ah, sama Nirin sama si Nirin udah ketemu. ketemu. Oh, laporan dari si Banci Iya, bahwa si Mamat sama Nirin udah ketemu. ketemu. Oh, ketemu ketangkep. Baru informasi maksudnya. Baru Impro. Impro. Informasi. Hah? Informasi. Ya kan gigi lu rata kan gua gigi gua kagak. Informasinya begitu adanya di warung remeng-remeng, Pak RT. Nah, bodong mana bodong? Kan bodong disuruh sama itu ngikutin si itu si Nancy. Bodong nggak laporan apa-apa. Ya orang belum datang. Datang. Udah. Belum. Sekarang mana? Ya, Udah datang. belum nyampe. Udah nyari kali ya. Mungkin juga itu si Nancy bisa gedilan si Nancy dia nih. Wah, curiga aja. Rumahnya mantap dia sama si Nancy. Yang mikot itu si anu. Rumah-rumahnya belum ambil mau berhenti jadi asup nih Pak RT nih. Rumah-rumahnya. Ya, iyalah. Mukanya lising. Tepuk tangan buat bodong. Gerah, gerah, gerah. Lah kerah-kerah mata lu soek. Sama Banci. Mau banci, mau banci. Kita serotnya aja juga berapa heran. Ya. Alasan. Bukan alasan kali. Lah gua payah ngikutin dia. Emang dipanggul? Ya bukan dipanggul. Maksudnya? Asal lu sampai di luar dikeroyok-keroyok orang kabur dia. Keroyok lagi. Tuh penggemar dia banyak berarti, Bang. Penggemar mata lu gila. Lah kan dikata dia orang gila dia. Siapa ini bagaimana sih? Ini kan saya ingin si Nancy di mana sih tempatnya sih? Iya, dia ngamen dulu di pasar. Gua di pasar dikeroyok orang. Lari, saya ngikut, lari. Jadi bodong ngoyok-ngoyok Nancy. Saya ngoyok-ngoyok Nancy. Hah? Kenapa Nancy dioyok-oyok orang mau digeding? Hebat juga bodong. Wah hebat makanya. Di yang gua nggak nahan, hampir ketumbuk kereta. Di stasiun. Di stasiun. Nah, maksudnya? Dia lagi ngamen, nah gua kata ini di mana tempatnya? Ntar dikit lagi katanya udah sampai, dikit lagi sampai. Ngamen lagunya itu juga. Lagunya banyak. Dia lagunya banyak cuma selagu. Di pasar. Bawa apaan aja? Di kereta, buset. Ada di pasar ya dikeroyok-royok. Di pasar dikeroyok orang lari. Di mana? Hampir kebelutur kereta dia di Klender. Di stasiun. Di stasiun. Kan Mana? di kereta berhenti di stasiun. Ngamen dia. Aku tak mau lagi kalau aku di madu. Wah! Lagi gerak-gerak begini ada aja lu gugapan. Lari dia. Di pasar. Di kereta. Ya, di kereta. Hah? Di kereta. Di tempat tukang dagang. Di kereta di Manjung tuh kereta. Bagaimana dia di pasar ininya? Di pasar dioyok, lari ke kereta, di kereta ngamen dia. Ini bilangin apa nih? Jadi dari pasar lari Lari mobil ke kereta. Stasiun. sampai mobil Sampai di kereta di stasiun ngamen orang banyak orang. Lagunya, di bus, mobil bus. Di kereta. Lagu lagu apa? Kereta. Oh, bawa lagu gituan. Kereta bawa lagu gitu. Lagunya mana tuh? Lagunya mana tuh? Apaan? Aku tak mau jika lo aku di madu. Pulang saja kepada orang tua gua. Itu dia tuh begitu dia. Naik di kereta. Ah, aku nggak ngomong. Sekarang begini. Ini bagaimana ini kalau begini hasilnya nih? Coba coba. Ini kita harus sebar. Kita Maksudnya? harus, itu kan baru kata-kata. Lah orang tiga disebar. Jadi bodong kita sebar. Tuh. Gue jadi gabah nih. Diatur bodong ke Kita sono. atur Nah, caranya. Iya. Masing-masing jangan memakai pakaian dinas ini. Berusaha salin. Oh, maksudnya Pak RT mungkin kalau pakaian dinas begini dia bisa lari duluan. Kira-kira berpakaiannya yang tidak dikenal kepada si Mamat. Oh, Nah, terserah Pak RT. Terserah. Si Pak RT misalnya si Nur yang pantas jadi apa, saya bagian apa, mertua saya apa. Iya. Coba. Coba. Si Nur kira-kira kita pakaian apa tampang Coba, begini. coba. Pak buka Nur, Pak buka Nur. Coba buka Nur. Coba pandang. Batman. Hah? Nur. Ya, Superman. Oh, Superman. Superman. Iya, saya Superman. Superman, Nur Superman. Pas, cocok. Orangnya agak bersih. Superman. Cuman ngomongnya ini gagapnya hilangin Nur. Coba gagap hilangin Nur. Superman kan Bukan mau hilangin kalau namanya Superman gagap kan belum ada. Bikin Iya. lagi Superman gagap. Bagus, bagus, bagus. Superman. Saya setuju. Ini dia balik. Saya Mali, jadi apa nih? Coba diri nggak beli? Diri. Maaf, maaf. Dilihat potongannya. Nah, Anoman. Anoman. Anoman wayang mah. Anoman gigi begitu, Pan. Jangan Anoman, Anoman wayang kulit itu susah. Yang cocoknya kira-kira orang nggak coba. Penyanyi ini dari luar negeri. Nah, Gila pakai nih. Michael Jackson. Saya di muka kenal orang. Siapa? Dari luar negeri ini mah. Michael Jackson. Yang dulunya orangnya dulunya mah hitam. Orangnya bersih kayak orang perempuan. Sekarang udah bersih. Michael Jackson. Loh, Michael Jackson. Ya. Ya itu juga. Jackson loh. Cocok salaman. Nah ini mertua saya. Apa ini? Wah, galaknya boleh rambut rambut. Wah, ini. Kakak. Jagoan ini. Nih yang sering berantem. Berantem. Wah, jagoannya nih bisa terbang. Mungkin jadi nih. Bisa terbang. Wah, benar, pas. Pas sudah. Jadi siapa jadi? Banci. Lo terbang banci. Gak bisa ngatur lah banci mah lunggu. Lo terbang banci. Superman. Enggak masuk, Coba, Coba, Pak. Dia pas, pas benar. Jadi dia jagoan apa dia nih? Wah. Sip, Coba rambutnya ke depanin. rambut. Nah, Jadi Jatuh nih, jadi apa nih, Pak? pas. Jadi Panci. Bang. Banci mulu. Ya banci mulu. Ya tadi mah apa jadi panjang? Ya banci-banci juga. Udah. Kalau seimbang, Seimbang. mukanya Muka lebar. mukanya lebar. Ya, kayak Rambut. Nah, Nih, orang jadi termasuknya orang Hong Kong. Gue senang dioyak-oyak orang mulu. ini mirip banget sama perempuan. Sama perempuan mirip. Kenal nggak LP suka Esi? Nah, penyanyi. Ya, kenal. Kenal, kenal. Nah, iya dia LP suka nyanyi penyanyi dangdut. Iya, gue kayak dia. Kagak. Ya. Bibirnya pas. Bibir. Kalau kita pakai lipstick. Percis Dracula. Kayak bibir kebo. Oke ya, setuju nih, Pak. Ya ya. Ya, Gue udah. gue dandan. Bapak Eh. Rahasia gua. Hah? Rahasia gua dandannya. Bisa rahasia. Kita nggak boleh tahu. Nggak boleh tahu itu mah rahasia Gua dia. tahu. Oh, nggak boleh tahu kita kata orang. Gua jadi gatot kaca. Ya. Gatot kaca ada yang budek. Gatot kaca ada yang budek ketiup angin jatuh, brek mampus. Nanti gua dandan gua supaya jangan pun ini rahasia ya nggak? Nah. Jangan pun orang lain, temen aja nggak ada yang kenal gua kerja. Maksudnya Pak jadi apa sih? Gua rahasia ini. Rahasia mulu. Rahasia Iya, sama temen. Tahu nanti kalau misalnya giliran berantem dikebukin. Iya, supaya ketahuan. Jangan pun demen bapak gue nggak kasih tahu. Ya. Eh, gue jadi apa sih ini? Enggak, nanti pokoknya tenang aja lo. Ya, Oke dah, kalau gitu kita siapin pakaian.